Marco, tirami fuori la banana. Oddio. No, ti prego, sì, no. Io. Adeso la tiro fuori subito. No!